Búast má við vægum tilslökunum á sóttvarnarreglum fljótlega verði tekið mið af tillögum sóttvarnalæknis sem hann sendi frá sér á næstu dögum. Heildarendurskoðun sóttvarnalaga var samþykkt samhljóða á Alþingi í dag. Heilbrigðisráðherra segir styrkari lagastoðum skotið undir sóttvarnaráðstafanir og að Alþingi hafi sýnt mikla samstöðu og yfirvegun í flóknu máli. Maðurinn sem ákærður er fyrir að hafa myrt íslenska konu í árásum hlaut 10 ára fangelsisdóm fyrir morð árið 1996. Þá stakk hann tvítuga barnsmóður sína til bana og játaði verknaðinn. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiðir í kvöld atkvæði hvort meina eigi þingkonu repúblikana nefndarstörf vegna hattursfullra ummæla og samsæriskenninga. Demókratar vilja reka hann af þingi. Vetrarhátíð Reykjavík var sett í dag og helstu kennileiti borgarinnar verða lýst upp helgina. Vegfarendur geta haft áhrif á listaverkið á Hallgrímskirkju. Gott kvöld, ekkert smit greindist innanlands í gær. Þetta er 7. smitlausi dagurinn síðan 15. janúar. Einn greindist við komu til landsins beðir mótefnamælingar. Sóttvarnalæknir ætlar að senda ráðherra nýjar tillögur á næstu dögum. Núverandi takmarkanir gilda í hálfa mánuð til viðbótar til 17. febrúar og ætlar sóttvarnalæknir að leggja til vægar tilslakanir fyrir þann tíma. Og ef við förum í einhverja tilslakanir núna, fljótlega, að þá þurfum við náttúrulega að bara leggja mat á það eins og við höfum alltaf gert. Það tekur eina til tvær vikur að sjá árangurinn af því og það er bara í sífelldu mati. Síðustu viku hafa aðeins tveir greinst með smit innan lands og var annar þeirra ekki sóttkví. Á sama tíma hafa hins vegar 14 greinst á landamærunum með virk smit. Breska afbrigði kórnuverunar sem smitar hraðar hefur samtals greinst í 14 manns innan lands en þau smit eru öll tengd einhverjum af þeim 60 sem greinst hafa landamærunum með það breska. Helstu áhyggjur snúa landamærunum, sagði sóttvarnalæknir á upplýsingafundinum í dag. Hann sagði að dæmi væri að fólk gefi upp röng símanúmer og heimilisföng við komu. En svo hægt sé að grípa til aðgerða þurfa að tryggja lagagrundvöllin. Ég skora því á Alþingi að sjá til þessa breytingar á sóttvarnalögum verði samþykktar hið fyrsta. Hann vill geta skildað komu farþega í sýnatöku, sóttkví, farsóttarhús og sópur undir að vísa farþegum úr landi séu þeir ekki búsettir hér. Ég minni á það að þriðja bylgjan byrjaði út frá einu með tveimur einstaklingum frá landamærunum. Þannig að það þarf voðalega lítið til. Þórólfur sagði að mjög varlega það að fara í tilslökunum og hann vill ekki fá aðra bylgju í miðjum bólusetningum. Fyrir mánaðamótin mars-apríl er samtalsvon á 74.000 skömmtum af bóluefni frá Pfizer, Moderna og AstraZeneca. Það síðast nefnda verður ekki nota hér fyrir 65 ára og eldri alveg svo hjá nágrannaþjóðunum. Þeir fá því bóluefni frá Moderna eða Pfizer. Sóttvarnalæknir svaraði því játandi á fundunum í dag að bólusetning þeirra elstu myndi ganga hægar. Jú, en það er bara, við erum með sama plan og við vorum með. Planið okkar hefur ekkit breyst og afhendingar áallur með önnur bóluefni hafa ekkit breyst. Þeir sem fá AstraZeneca bóluefnið eftir breytingar verða til dæmis eldri starfsmenn á hjúkrunarheimilum og fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Þrír mánuður verða látnir líða milli fyrst og annars skammts af AstraZeneca því þannig næst hámarksvirkni sem er 90%. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra segir Alþingi hafa sýnt fádæma samstöðu og yfirvegun við afgreiðslu á flóknu máli en samhljóða heildar endurskoðun á sóttvarnalögum var samþykkt á þingi í dag. Þar með sé skotið styrkari lagastoðum undir sóttvarnaráðstafanir. Heilbrigðisráðherra mælti fyrir frumvarpi sínum heildar endurskoðun á sóttvarnalögum í nóvember en gildandi lög voru frá 1997. Frumvarpið fór til umfjöllunar í velferðarnefnd þar sem nefndin öll komst að sameiginlegri niðurstöðu um breytingartillögur í lok janúar. Þær voru helstar að útgöngubann var fellt úr frumvarpinu svo og skyldu bólusetningar á landamærum. Með nýju lögunum verður heilbrigðisráðherra skylt að upplýsa Alþingi gang mála standi faraldur ákveði lengi líkt og núverandi ráðherra hefur gert. Þótt samstaða hafi verið þetta mál á Alþingi, þá settu nokkrir nefndarmenn í velferðarnefnd fyrirvara við málið, þeirra á meðal Sigríður Andersen, sem sagði ekki hefðbundið mál að ræða. Það er engin vafi í mínum huga að sóttvarnar aðgerðir, ýmsar, hafi haft og muni hafa í framtíðinni víðtækar heilsufarslegar afleiðingar.
og þá má heldur ekki líta fram hjá því að efnahagslegar afleiðingar hafa að sjálfsögðu áhrif á lýðheilsu. Í huga flestra var síðan stór stund í dag þegar frumvarpið kom til loka atkvæðagreiðslu á Alþingi. Ráðherra segir að verið sé að skjóta styrkari lagastoðum undir sóttvarnaráðstafanir og Alþingi hafi stigið afar mikilvægt skref. Heildarendurskoðun á sóttvarnalögum stendur fyrir dyrum og er mikilvæg í ljósi þeirra reynslu sem að við komum til með að vera með í höndunum þegar að þessi faraldur að baki. Það afar mikilvægt hvað Alþingi hefur sýnt mikla samstöðu, yfirvegun og málefnalega úrvinnslu í þessu flókna máli. Hafrannsóknastofnun tilkynnti nú rétt fyrir fréttir að ráðlög loðnuveiði á vertíðinni verði rúm 127.000 tonn. Þetta er byggt á mælingum úr tveimur rannsóknarleiðangrum sem farnir voru seinni part í janúar og er hrygningastofn loðnu allt land metin 650.000 tonn. Heildar yfirferð tveggja leiðangra er talin ná yfir allt útbreiðslusvæði hrygningaloðnunar. Og veiðiráðgjöðun sem sagt upp á 127.300 tonn, hún kemur í stað fyrir ráðgjafar frá því í janúarmánuði. Maðurinn sem varð Freyju Egilsdóttur Mogensen að bana í árásum í vikunni hlaut 10 ára fangelsisdóm fyrir morð árið 1996. Hann var þá dæmdur fyrir að stinga tvítuga barnsmóðu sína til bana með eldhúsnýfi. Maðurinn ríflega 50-ur búsettur í árásum. Danskir fjölmiðlar greindu frá því í dag að maðurinn hefði áður framið hrottalegt morð en árið 1996 stakk hann unga konu til bana. Rifrildi forræði yfir barni þeirra, sagðan hafa verið kveikjuna að ódæðinu. Rannsóknarlögreglan á Jótlandi hefur hvorki viljað tjá sig mikið framgang núverandi rannsóknar né fyrri dóminn yfir manninum. Héraðsmiðillinn Stiften birti í dag gamla blaðagrein þar sem fjallæði á nokkuð ítarlegan hátt sögu mannsins. Þar segir að hann hafi komið heim til hennar tvítugu Kristínu Hansen til þess að sækja tveggja ára son þeirra. Hann endaði á að stinga barnsmóður sína 18 sinnum með eldhúsnýf, fór svo inn á bað til að þvo af sér blóðið, tók barnið og fór með það til foreldra sinna. Þau hringdu á lögregluna, hann játaði glæpin og hlaut 10 ára fangelsisdóm. Á þriðjudagsmorgun var hann handtekinn á ný eftir að hafa tilkynnt lögreglu að Freyja Egilsdóttir Mogensen, barnsmóður hans, væri horfin. Freyja, íslensk 43 ára tveggjabarnamóðir, hafði búið í Danmörku í rúm 20 ár og starfaði sem sjúkraliði í þjónustukjarna. Lögreglan fann lík Freyju á heimili hennar. Hann er talinn hafa orðið Freyju að bana með því að þrengja að hálsi hennar. Hann hlutaði síðan lík hennar í sundur með sög og faldi líkamshlutana í íbúðinni og garðinum. Maðurinn játaði sög þegar hann var leitur fyrir dómara í gær og var síðan úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald. Vá hefur áætlunarflug á nýja og fyrsta fjórðungi þess árs fullyrðir Michelle Roosevelt Edwards, eigandi félagsins. Hún segir að samið hafi verið leigu og 10 spá nýjum Airbus þotum. Réttu hálfu ári eftir að Vá fór á hausinn vorið 2019, blés Michelle Ballarin eða Michelle Roosevelt Edwards til fréttamannafundar og tilkynnti að hún hefði keypt Vá Air. Flugræstur hæfist á ný mánuði síðar, þar að segja í október 2019. Ekkert hefur borðið á fjólubláum vávélum í háloftunum síðan, en Roosevelt Edwards ekki af baki dottinn. Það er nær megi rekja til COVID-19, en nú sé ekki lengur eftir neinu að bíða. Well, we'll service out of Boston, Newark, Washington Dulles and Miami to Keflavik and back. So those flight plans for first quarter of 21 would involve the east coast of the U.S., to Keflavik and back. We have domestic operations that will commence in the third quarter of 21. So out U.S. domestic? Yeah, WOW U.S. will be hubbed out of Dallas-Fort Worth. Tvær Airbus-þotur voru nánast tilbúnar að sagn Roosevelt Edwards þegar vitalið var tekið í november. Og samið hefði verið 10 nýjar Airbus-þotur sem fljúi framvegis háloftin mertar WOW Air. Eignirnar sem Roosevelt Edwards keypti út úr þrotabúi WOW fyrir 50 miljónir króna voru búningar flugliða, 500 barvagnar og 160 flugvélasæti á vörubrettum, auk fjólublá á vörumerkisins. Í viðtali við Kveik rekur hún hugmyndir sínar byltingu í flugheiminum, sem fela meðal annars í sér að ná tökum á Iceland Air, en 7 milljarða króna tilbúði hennar í hlutafé í félaginu var ekki svarað í haust. I'm not sure, except that I think maybe there was a fear, some threat that it was perceived as a takeover or some hostile move against Icelandair management.
If we want to come in on shareholding with Icelandair, I believe that the existing management style will very soon reveal another opportunity for us to avail ourselves of that. Síðar í kvöld greiðir fulltrúa deild Bandaríkjaþings atkvæði að banna þingkonu republikana að sinna nefndarstörfum. Demókratar vilja að henni verði vikið af þingi vegna hatursfullra ummæla og samsæriskenninga. Marjorie Taylor Greene var kosin á þingi í nóvember. Hún harður stuðningsmaður Donald Trump fyrirverandi forseta og varð fljótt umdeild fyrir að daðra við QAnon sem í stuttumáli samsæriskenning sem snýst að djúpríki Bandaríkjanna sé stjórnað af djöfladýrkandi barnaníðingum. Í síðustu viku skaut svo þetta myndband upp kollinum. Þarna sést Green elta ungan mann að nafni David Hogg sem lifði af hræðilega skotárás sem var gerð á skóla hans í Flórída í febrúar 2018. Hogg var staddur í Washington til þess að þrýsta á herta vopnalöggjöf. Look, I'm an American citizen. I'm a gun owner. I have a concealed carry permit. I carry a gun with for protection for myself and you are using your lobby and the money behind it and the kids to try to take away my Second Amendment rights. Myndskeiði 2 ára gamalt. Green var í Washington til þess að berjast sjálf gegn málstað Hogs. He had 30 appointments where he ran around and got to talk to senators. I got to talk to none. 17 voru myrt í skotárásinni sem Hogg lifði af. Foreldrar sem mistu börn sín í árásinni kalla eftir því að Green segi af sér eftir að athugasemdir sem hún ritaði á Facebook litu dagsins ljós á dögunum þar sem hún gerir því skóna að árásin hafi ekki verið raunveruleg. Green var skipuð í menntamálanefnd þingsins og atkvæðagreiðslan sem stendur til í kvöld snýst að meina henni nefndarstörf. Fjaðrafokið í kringum Green var tekið fyrir á lokuðum fundi republikanaflokksins í gær og ákveðið var að grípa ekki til aðgerða, en leiðtogar flokksins á þinginu hafa fordæmt ummælinnar. Sjálfskipuð herforingjastjórn í Myanmar lét í dag loka aðgangi almennings á Facebook. Landsmenn hafa komið saman í dag, sumir til að mótmæla, aðrir til að lýsa yfir stuðningi við herforingjastjórnina. Ég nú kann alveg það. Ég rúið að mér þú ég þetta reyni, mamma með jár og hann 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 jár Þessi ágæti leigubílstjóri ekki sá eini sem ekki getur sótt sér þar upplýsingar sem hann kýsa á netinu. Ný herforingjastjórn sem tók sér völdin í landinu fyrir vikunni fyrirskipaði netfyrirtækjum að takmarka aðgang landsmanna að Facebook í morgun. Val á samfélagsmiðli til að loka á var ekki tilviljun. Fjölmörg hafa nýtt Facebook til að skipuleggja mótmæli gegn valdaráni hersins í Myanmar. En þrátt fyrir að hefta aðgengi almennings að netinu, segist hinn nýja sjálfskipaða herforingjastjórn vera að vinna fyrir fólkið í landinu. Fyrir þeim vaki að koma á stöðuleika í landinu, uppræta spillingu og ganga til frjálsra kosninga að ári liðinu. Einhverjum þingmönnum hefur verið sleppt úr haldi eftir valdaránið en fæst bera þau nýri stjórn góða sögu. Sýnir er tíma til að lóta það sem eru nægjan það alveg er lúkvæði og tjópa á lægda alveg sem eru aðra mér marri það hafa annað þeirna maður hópa. Það hafa sem eru nægjan ég lesi að svoja á. Þau sem eru ósátt eru óspöra á að láta í sér heyra. En svo eru það þessi hér sem styðja valdarán hersins. Þau komu einnig saman í dag og marseruðu til að sýna stuðning við aðgerðir herforingjastjórnarinnar. Bláa lónið í sér flokki þegar kemur að arðgreiðslum þeirra 50 fyrirtækja sem mestan styrk hafa fengið úr ríkissjóði til að greiða laun starffólks á uppsagnarfresti. Þetta sýnir samantekt Kveiks sem byggðir á ársreikningum áranna 2017-19. Fyrirtæki 50 sem eru nánast öll í ferðaþjónustu fengur samtals 9 miljardar króna á ríkissjóði vegna launakostnaðar á tímabilinu maí til október í fyrra. Samanlagðar arðgreiðslur þeirra síðustu 3 árin fyrir faraldurinn voru næstum tvöfalt meiri eða tæplega 20 miljardar króna. Þar afgreiddi Bláa lónið hluthöfum sínum hátt í 8 miljardar. Það var náttúrulega gerð mjög alvarleg við mistök við þessa lagasetningu. Það hefði þurft að setja miklu strangari skilyrði gagnvart fyrirtækjum til að þiggja þessa styrki. Hagsmunamati sem á sér stað, bæði hér og í stjórnmálum og í launþegahreyfingunni er þetta, að fórnarkostnaður samfélagsins við það að missa heila atvinnugrein í gjaldþrot er einfaldlega meiri en svo að styðja við hann tímabundið.
Nánar verður fjallað arðgreiðslur og stöðu fyrirtækja sem hafa þegið uppsagnarstyrki í Kveik klukkan 5 minútur yfir 8 í kvöld. Rúmlega 37.000 undirskriftir voru afhentar heilbrigðisráðuneytinu í morgun til að mótmæla fyrirhugðum breytingum á brjóstaskimunum. 30 konur afhentu undirskriftirnar, en það fjöldin sem talin greinast árlega með brjóstakrabbamein á aldrinum 40-49 ára. Talið að þriðjungur kvennanna greinist í skimun. Skimunarráð embættis landlæknis lagði til að breyta aldursviðmiðum brjóstaskimana úr 40-50 ár. Tillagan vakti hörð viðbrögð og því ákvað heilbrigðisráðherra að fresta þessum breytingum óákveðin tíma. Og skora á Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra að tryggja konum á Íslandi brjóstaskimun frá 40 ára aldri. Við vitum í sjálfu sér ekkert hvað frestun þýðir, hvort að það verði þá hérna þessu verði breytt einhvern tíma síðar. Ég mætt hér í dag því ég var 36 þegar ég greinist með brjóstakrabbamein. Ég fekk mikla reiði inn í mér af því að ég með bara mikið konum og mikið stelpum í kringum mig sem að greinast miklu yngri heldur en 50 ára og þetta í rauninni bara algjörlega út í hött af því að við með bara mæður og systur og dætur og vinkonur sem að eins og bara skipti ekki nógu miklu máli. Vísindamenn við Oakland Háskóla í Bandaríkjunum eru nú komnir í ræsið í orðsins fyllstu merkingum. Nýverið að gerðu samstarfssamningu við fyrirtækið Aquasite rannsóknir á skólpi sem kemur frá heimavist skólans. Þar leita vísindamenn að koronaveiru smittum, rannsóknirna sína ekki hve margir nemendana eru með koronaveiruna, en geta gefið vísbendingar hvort smittum fjölgi eða fækki í smærri samfélögum sem þessum. Vonir standa til að rannsóknirnar megi svo heimfæra upp á aðra sjúkdóma í samfélögunum. After all, we're all biological beings. Really, it's not much different than a blood test. When you go to the bathroom, you're shedding virus. And you could be asymptomatic, but yet you continue to shed the virus. Or every crisis drives innovation. What this has done is it's turbocharged the concept of sewer surveillance and public health monitoring through the sewer systems. Úr ræsinu í listina. Það verður ekkert af safna eða sundlega nótt í Reykjavík í ár, en vetrarhátíð í Reykjavík stendur fyrir sínu alla helgina. Hátíðin var sett í dag með ljósa slóðinni svokvalluðu. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður við Hallgrímskirkju, sem ekki alveg eins og dagstaglega eða hvað Hólmfríður Dagný. Þetta mikið sjónarspilskismið. Já, og það óhætt að segja það. Helstu kennileiti borgarinnar verða prýtt svona ljós listaverkum alla helgina og markmiðið svona aðeins að hristi upp í skammdeginu. En hjá okkur einn listamannanna hérna við Hallgrímskirkjuturn. Hvað geturðu sagt okkur þetta listaverk? Já, þetta svona listaverk sem að íbúar geta tekið þátt í að umbreyta útlínum kirkjunar. Þetta svona gagnvirt listaverk. Hvernig gera þeir það? Það hreyfiskynjari eða kamera sem að ef að fólk hreyfir sig fyrir framan, þá breytast útlínunar. Og þetta vinsælt? Já, það kemur í ljós. Kæra þakkir fyrir þetta, Haraldur. Og hjá okkur einmitt einn skipuleggjandi vetrarhátíðar, en þessi ljósa sjósýning svona, já, hápunktur hátíðarinnar. En hún litast á kóið eins og allt annað, ekki satt? Jú, algjörlega. Við ákveðum að skipuleggja hátíðina með tilliti til fjölda takmarkana sem eru oft svona ansi strangar. Þannig að áherslan á útilistaverk, við ekki athygli á þeim, það mikið á útilistaverkum í borginni og einnig á þessa ljósa slóð sem liggur hérna um miðborgina. Og þetta eru rúmlega 20 listamenn sem taka þátt í þessu. Með hverju mælirðu? Sko, ég mæli með að fólk byrji bara hérna um Hallgrímskirkju, kíkja á Hallgrímskirkju og eiga eins við hana með þessu gagnvirka verki, kíkja svo hérna til listasafns Einars Jóns, það flott verk, svo labbiður bara niður Skólavörðustíginn og niður á Austurvöll og það eru sem sagt öll þessi listaverk eru þarna á þessari leið og það búið að breyta alveg lýsingum og ljósastaurum, þannig að þetta svolítið ævintýr að labba hérna og engin smita þetta. Hvað viltu beina til fólks einmitt á þessum tímum af því að það auðvitað eðli að stoppa og staldra við og kannski safna saman við svona stór verk?
Sko ég var náttúrulega fyrst beina því að hérna vetrarhátíð til að fagna því að ljósið að koma aftur og einmitt að fagna líka myrkrinu sem við höfum svo mikið á þannig að ekki bara horfa á ljósin heldur fá líka ljósið í hjarta en leið hugsa náungan og fara varlega. Kærar þakkir fyrir þetta og við kveðjum héðan úr miðborginni. Já, takk fyrir það. Við þurfum að segja frá því að í Kastljósi kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Unu Jónsdóttur hagfræðing hjá Landsbankanum. Hún telur meðal annars vísbendingar að framundan séu talsverðar verðhækkanir á fasteignamarkaði. Og svo ætlum við að líta á veðrið, suðaustan 8 til 15 metrar á morgunin, hvassar á Snæfellsnesi, skýjað með köflum og dálítil él sunnan og austan til, en hægari og yfirleitt bjart á Norðurlandi, hiti og undir frostmarki. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum, það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem flytur okkur þær í kvöld. Kvennalandslið Íslands í körfubolta mætti sterku liði Grikklands í undankeppni EM í Slóveníu í kvöld. Heimsmeistaramót félagsliði fótbolta fór á stað í Katar í dag. Og dramatíkin var mikil í lokin á leik FA og KA í Olísdeild Karla í handbolta. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu að til því fréttan í kvöld búast má við vægum tilslökunum á sóttvarnareglum fljótlega verði tekið mið af tillögum sóttvarnalæknis sem hann sendir frá sér á næstu dögum. Heildar endurskoðun sóttvarnalaga var samþykkt samhljóða á Alþingi í dag. Heilbrigðisráðherra segir styrkari lagastoðum skotið undir sóttvarnaráðstafanir og að Alþingi hafi sýnt mikla samstöðu og yfirvegun í flokknu máli. Maðurinn sem ákærður fyrir að hafa myrt íslenska konu í Árósum hlaut 10 ára fangelsisdóm fyrir morð árið 1996. Þá stakk hann tvítuga barnsmóður sína til bana og játaði verknaðinn. Fulltrúa deild Bandaríkjaþings greiðir í kvöld atkvæði hvort banna eigi þingkonu republikana að sinna nefndarstörfum vegna hatursfullra ummæla og samsæriskenninga. Demókratar vilja reka hana af þingi. Og eins og við heyrðum rétt áðan, vetrarhátíð Reykjavík var sett í dag og helstu kennileiti í borgarina verða líst upp alla helgina. Vegfarendur geta haft áhrif og listaverkið á Hallgrímskirkju. Næstu þrettir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Valgeir Örn Ragnarsson flytur þær í sjónvarpi og Ólöf Ragnarsdóttir í útvarpinu. Vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin og við minnum einnig á rúf appið fyrir snjalltæki. Það sem hægt að nálgast alla dagskrá okkar, bæði sjónvarps og útvarps. Þessum fréttatíma lokið, verði sæl. Á rúf í kvöld. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur, sem sendur út hálfsmánaðarlega, í anda klassískra fréttaskýringaþátta með áherslu á rannsóknarblaðamennsku. Baráttan, 100 ára saga stúdentaráðs. Stúdentar gengu fyrst til stúdentaráðskosninga í desember 1920.